Steward. Żyjesz? Połóż się na łóżku. Co? Lepiej spać na klawiaturze? A to Steward tu ma? No patrz na niego. Steward, hej. Masz. Dobra. Śmierdzisz papierosami, żeby... Fu, jak ci łapa nie wydaje. Dobra, wezmę drugą. Steward. Dobra, ej. To ja kurwa jestem jakbyś małpką, no, ty... Traktujcie się, tak? Trzymaj. Potraktujcie mnie jak równego sobie. Okej. No właśnie, tak wiemy, a ty kurwa nie wiesz. A, pomyślcie sobie, że normalnie siedzę, bekę kręcę. Dobra, to Steward, drówko. No. Ziom, bo klikasz, kurwa. Ty, ale co ja mam mu teraz powiedzieć? Mnie nie pytanie. Dla mnie jest wolny, kurwa. Steward, ty na malarzu, zobacz na niego. O, Tyt. hello. Patrz. Hello. That's what I said, hello.